Mama, Happy Women's Month. Isithi Mama singakhumbula omama balenkonzo bayisebenzelayo abangasekhoyo. Sithi uThixo wanga angabagcina ezandleni zakhe ezinobubele, abathuthuzele, abenze baphumule ngonaphakade. Athi xa bevuka bavukele elizukweni lakhe ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngale mini namhlanje ndibajonga apha kwi-lectionary ndifumana sibana kubhaliwe phaa phezulu kwathiwa Month of Compassion. Yinyanga lena yovelwano, yinyanga lena yokubonakalisa uvelwane omnye komnye. Phinde ithi phaa phezulu, prisoners and those who minister to them. Funeke sithi apha ekucingeni kwethu sicinge bonke abantu abasentolongweni ngeli xesha, nabantu abasebenza kunye nabantu abasentolongweni ngalo lonke ixesha, sibabeke emithandazweni. Uthixo abe nabo, uThixo athi iinceba zakhe asoloko phezu kwabo ezivuvuzela umhlaba ezolo. Amen. Ithi le ncwadi apha the lectionary ukumthandazo othi, generous God, you give all things in abundance. Help us to hold lightly to the fading things of this earth, so that we may grasp tightly the lasting things of your kingdom. Through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Umthandazo wanamhlanje uthi kuthi singabambelela kwizinto singabambelela kwizinto ezizawusisa ebukumkanini bukaThixo. Siye kubambelela kwizinto ezizawuthi mhlawumbi zifane nombethe kusasa, umbethe wona othi xa kuphume ilanga unyibilika ungabonakali. Ithi le ncwadi, God who gives all things in abundance. Silapha namhlanje sivuke sisaphila, sabona le mini namhlanje, sabe sisebomini ngokuba kaloku uThixo usinikile ubabalo nenceba yakhe namhlanje basibe kule ndawo, wasinika in abundance. Usinikile lo ntsikelelo, wagqithisa usinika ngoba silapha phambi kwakhe kwesibingelelo sakhe namhlanje sizokumdumisa. Ithi loo nto leyo masingayithathi for granted, ngoba yintsikelelo asinike yona wade wagqithisa. Ngobanye abantu bakwazanga ukuvuka abebelele, abakwazanga uvuka ngenxa yezigulo, abakwazanga uvuka ngenxa yobana uThixo babizele kubo. Kodwa Thixo usenzele thina loo ntsikelelo igqithisileyo yokuba sibe lapha namhlanje kule ndawo. Sifumana uHosea, isifundo sokuqala seTestamente endala. uThixo apho ubonakalisa iinceba zakhe, ubonakalisa uthando lwakhe ebantwini bakhe abangamaSirayeli. Abantu bakhe abangamaSirayeli abamona every day, every now and again, bayamona. Kodwa uThixo yena abonakalisa inceba yakhe ngenxa ngoba uThixo onothando. Uyabavelela kwezontlizi loba besekuthinjweni, kodwa uThixo abe nosizi xa bebona imeko yabo afuna ubahlangula. Thixo unenceba nakuthi, ngoba silapha nje singaboni sona ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, kodwa uThixo usenzele loo nceba ngoba uThixo we-compassion is God of compassion. Wasenzela loo nceba uThixo, wasivela, wasivusa namhlanje sibe lapha ngale mini ayenzileyo. Amen.
uthi uHosea uThixo kaloku nguThixo wothando. uThixo kaloku nguThixo senzela inceba. Noba siyamona uThixo uvela asijonge abe nosizi sithi afuna ukusihlangula. uThixo nguThixo onobabalo osibabalayo yonke imihla xa sivuka. Alwenzela ube lutsha ubabalo lwakhe kuthi yonke imihla ngoba kaloku nguThixo one-compassion ngathi. Asibeke bucala ubugwenxa bethu angaboyi uThixo kodwa afocus ekuthini thina singabantwana bakhe ngoba yena ungubawo wethu. Tshilo umfundisi xa beshumayela kule bekupheleyo wathi siyamowna sithi our Father. That is why eba ne-compassion kuthi sesingabona abanjena abe nalo compassion because he is our Father. We have that relationship, that intimate relationship with him. Ngoba kaloku ungubawo wethu siyamclaima. Siye kwesi sifundo sanamhlanje ngokubhalwa nguLuka. Umvangeli uLuka xa kuthethwa apha kuthiwa umvangeli uLuka ngoyena mvangeli uthande kakhulu ukuthetha ngezinto ezidibene nobutyebi. Kubo bonke abanye abavangeli aba njengoba bebane nje yena ungumvangeli othande omane ichaphazela into yokuba abantu bajonge ubutyebi kakhulu. uYesu lo mvangeli kaLuka ukunye nendimane yabantu ugcwele kule ndawo. Kubekho abantu abamkrwecayo abathi sicela usilamlele elityala ngoba kaloku siyalwa nomsakwethu silwa ngelifa. Bafuna ke ngoku uYesu abeyilijaji. Bafuna uYesu athi settle the dispute between them. Ngoba kaloku injongo yabo into yobana bafuna ukuzuza apha kobu butyebi. Inglo ufuna uzuze yakhe ishare nomnye uzuze yakhe ishare. uYesu athi ke akangendawo yena kwizinto zebhizinesi zabanye abantu. Leyo into mabayibone into yobana bayisolva njani nabebodwa. Phinde asilumkise uThixo, asilumkise uThixo nguYesu athi yabonani inhliziyo zenu mazingasoloko zijonge kwinto zobutyebi. Usilumkisa ke enze le parable, enze lo mzekelo kwesi sityebi sale fama. Uthi kwakukho umfama owathi lo mfama enento yonke walima. Wathi xa sibona isivuno sakhe sisihle wenza planning, wenza provision yokuthi ingathi le ndawo yami incinci for esi sivuno sininzi kakhulu. Kwakufuneka bengathi ndiyayichitha le ndawo ndakhe enye enkulu indawo ukwenzela uba kuzokwazi ukwanela sonke esi sivuno sam. Akho nto irongo ke noba umntu aplane. Njengoba ndijongile nje lo mlimi lona le fama lena andiboni into irongo kule nto ayenzayo ngobana yena ungumntu o-organized, ungumntu oplanayo. Ndijonge izinto zipositive apha kulo mlimi ngoba uplanela i-future, making provision for i-future. Ungumntu o-organized, ungumntu o-responsible ngoba yonke le nto uyenzela i-future. Uyahlala phantsi uyacinga uba ndizawuthini ndithini. Ithi loo nto leyo kulo mlimi njengoba simjongile nje mhlawumbi lo mlimi ndimbona mna engayiyo ne-good financial advisor. Abantu abacebisa uba mabagcine ntoni na for i-future yabo, babeke ntoni na for abantwana babo. Ndimbona mna lo mfama engumntu one-skills ne-financial management skills esinothi thina sifunde kuye xana sinemali basenze ntoni na, senze njani na ngeemali zethu esinazo. Ithi
ithi loo nto leyo lo mfana ufuna kubekho i-order ebomini bakhe. Yiyo le nto eplana nje, ufuna kubekho i-order ebomini bakhe nakwisizukulwana sakhe. Siphinde sijonge ezi zinto lo mfama. Njengoba ethetha nje lo mfama uthetha ngaye. Ithi loo nto leyo xa ndijongile lo mfama was worshipping the ungodly Trinity. I, myself and me. Thetha ngaye mna ndizakuthi ngezi zinto zam. The ungodly Trinity. I, myself and me. Ndimbona mna self-centered ecingela isiqu sakhe yedwa lo mfama. Ndibona lo mfama mna engumntu ozigwagwisayo, self-praise. Ndimbona lo mfama mna engumntu selfish. Ngoba apha kule nto ayithethayo akathethi ngomnye umntu apha, uthetha ngaye uthi mna ndizakuthi ndenze oku, ndenze oku, ndenze oku. Abanye abantu khange aba-involve apha kuyo yonke le nto. Okokuqala, akule blessing yale harvest ingaka, khange acinge into yobana nguThixo lona umsikelele in abundance. Khange recognize ubukho bukaThixo kule harvest yakhe imxakileyo namhlanje. Okwesibini, khange akwazi noba kucingela abantu njengobana enesivuno sihle, unabasebenzi ngokuqinisekileyo abamncedisileyo abasebenza kule ntsimi yakhe, abenzileyo mhlawumbi ukuthi le ntsimi yakhe ibe ngoku iyachuma ngaphezu kunakuqala. Zezinto ziyi-2 endizibona ziyimpazamo kulo mlimi. I-recognition of God's blessings amnikileyo in abundance. Okwesibini, abantu abasebenze kunye naye ukwenzela uba esi sivuno sibe namhlanje siyile nto siyiyo. Uthi kuDavide, do not set your heart on your riches. Yena ke ngoku ndimbona engumntu othathe inhliziyo yakhe wayibeka kobutyebi kule harvest yakhe yodwa. uThixo khange-involve, abantu khange ba-involve. Kwesi sivuno sakhe lo mntu khange acinge ngabantu into yobana abantu abahluphekileyo andinawusherisha kunye nabo na esi sivuno. Abantu abangaphilanga mhlawumbi abaswele into yokutya andinawusherisha kunye nabo na kwesi sivuno. Khange abacingele abamelwane kwesi sivuno singaka ndingabapha ntoni. Khange abacingele. Ngoba lithi iculo lasetshetshi, ndihluthise ukuze mna ndihluthise abantu. Xana uThixo akublessile, ukublessa in so much that wena ublesse those who are less fortunate kunyawo. Kwange singayazi loo nto leyo ukuthi xa uThixo sinika izinto usinikele into yobana sishere nabanye abantu bona abangenazinto. Singafani nomfama ocingela yena othi I, myself and me. Yonke into ibe ngakuye, yonke into acingele yena. Singabi selfish, singabi self-centered. Ithi le ndumiso besigqiba icula namhlanje, bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Ezinceba zakhe, ezimesses zakhe zi-abundance. Uthi uDavide apha masimbulele ngalo lonke ixesha, of which ke ngoku lo mfama yena khange ayenze loo nto, khange abulele uYehova ngeenceba zakhe amenzele zona. Yonke into esiyiyo thina siyiyo ngoba kuthanda uThixo. Zonke into esinazo thina sinazo ngoba kuthanda uThixo. Italents esinazo sinazo ngoba siziphiwa nguThixo. Igifts esinazo sinazo ngoba kuthanda uThixo. I-success esifumeneyo sifumene ngoba kuthande uThixo. I-achievements esizifumeneyo sizifumene kuba kuthanda uThixo.
italente yokucula ukuculela uThixo umhla nezolo uyiphiwe nguThixo. Yilo nto kufuneka uphinde uyibuyisele kuye umbonge ngentlokoma ngoba what we are is from God and what we have is from God. Amen. Uthi lo mfuyi, mna I will eat, I will drink, ndizogqiba ndonwabe. Ndiza kutya kwasesivuno, ndizawusela, ndizogqiba ndonwabe. Ngoba konke ndikudingayo kulapha phambi kwam. Konke ndikudingayo kulapha phambi kwam. Akanayo le compassion kuthethwa ngayo apha yanamhlanje ngoba kuthiwa is the month of compassion. Kangabe nayo la compassion yokuba cingela abanye abantu abangenayo lento anayo. Uthi yena uzawutya akathi sizawudla aka-include nomnye umuntu akathi sizawudla uthi la Trinity, the ungodly Trinity, I, myself and me. Okunye okulandelayo ndithi xa ndimjonga lo mfama ndifumanisa into yobana khangaqondi into yoba zonke izinto zisesandleni sikaThixo namaxesha asesandleni sikaThixo ngokuthi uThixo apha this night tonight ngoba ubusuku mna ndiyawuthatha umphefumlo wakho. Ewe you have prepared yonke le nto for the future but ke ngoku mna njengokupreparishile nje mna I am ready tonight. Umphefumlo yakho uzawube ungakum and ke ngoku ezinto uzenzileyo uziplanileyo zizabe zezikabani na. Amaxesha ngawakaThixo thina siyaplana thina. Imizamo siyayenza apha emhlabeni kodwa ukufezekiswa kwemizamo kusesandleni kaThixo ngoba kaloku amaxesha ingowethu amaxesha ngakaThixo. Thina siyazenza i-preparation siyazenza i-provision. Akho nto irongo nokwenza i-provision. Akho nto irongo nokwenza i-provision for the future because i-provision efuneka kuphile abantwana bethu kuphile nesizukulwana sethu kule provision siyenzayo kodwa uthi uThixo masingajongi ukwenza i-provision yezinto eziphathekayo ezizawuvuthuluka ziphele njengola mbethe wakusasa xa kuphela ilanga nto nje masi-investe nakwisoul yethu. uThixo unamaxesha uthi xa kukho ukufithele ebomini bakho abe nexesha uThixo lokuthi ngexesha lakhe ngoba onke amaxesha asesandleni sakhe aluzolisa ukufithele ebomini bakho. Xa kukho i-stability ebomini bakho ngexesha uThixo athande ngalo kube stable kube kwi-stability ebomini bakho ngoba onke amaxesha akho asesandleni sakhe. uThixo uyakunika isigulo akuzikhethele isigulo akunika sona uyakunika isigulo esikufaneleyo ngexesha lakhe elifanelekileyo ngoba ixesha lisesandleni sakhe kodwa nokuphilisa kule nto ugula yiyo kunexesha lakhe. uThixo xa kuthande yena ngelaphi ixesha uyakuphilisa kwesi sigulo usifunayo ngoba onke amaxesha asesandleni sikaThixo. Siyafuna sithandaza sithi Thixo sicela noku zonke ezo zinto sizizisa yonke loo list siyizisa phambi kwakhe kodwa ngexesha elifanelekileyo ngexesha athande ngalo uyayiphendula imithandazo yethu. Amen. Ngoba amaxesha asinawo thina amaxesha ngawakaThixo. Wasenza yena asisithi therefore we must realize dobana ubomi bethu busesandleni sakhe amaxesha ngawakhe ayithina. Izinto zisenzeka sikhathazwa ngabantwana besenza noku sithi Thixo wambawo asazi basotshona phi asazi basokwenza njani kodwa uThixo ngexesha elithandwe nguye aveza icebo uThixo ngoba nguThixo wamacebo uThixo bathandayo abantu bakhe sebesona. Ithi le ncwadi uThixo we-compassion. I-compassion endicinga uba is a strong feeling of sympathy, a very strong feeling
feeling of sympathy. uThixo ngoba simona kodwa kuba enguThixo we-compassion asivele athi noba kwekho izinto ezimiqobo empilweni yethu ngexesha lakho uThixo ayisuse imiqobo. Amen. Ngoba kaloku yonke into uyenza ngexesha elithandwe nguye, ngexesha elifanelekileyo kuye. Kodwa yena lo mhlwayeli, lo mfama ulibele ukuthi njengoba ndiplana njena khange ndim-involve uThixo kwezi plans zam. uThixo ndimbekele ngaphandle kuzo zonke ezi plans zam. Kanti unfortunately for him, this night uthi uThixo namhlanje ndizazithatha ezi zinto zakuthatha ubomi bakho, and then ezi zinto zona zawushiyeka zisithini. Njengoba senditshilo akho nto irongo yoku-investe for the future. Kodwa uThixo namhlanje uyasicebisa into yobana masikhangele into yobana sibe nayo i-investment just for our souls. Ndikhumbule ingoma apha ekuthanda uculwa uthi lokhu kuthiwe lo mntana uyabaleka aye kumamakhe uthi kumama, mama ndilambile, I am so hungry. Athi umama, mntanam, I will fix you a sandwich. Le sandwich lena uza kuyithanda because isabe i-sandwich ye-peanut butter and jelly. And uzawuhlutha. Uthi lo mama, uthi lo mntana, you don't understand, mama. I don't want any peanut butter and jelly. I just want my soul to be saved. Uthi lo mntana, mama, no. I just want my soul to be saved. I want my soul to be saved. Tusulomdana, I don't want no peanut butter and jelly. I don't want no peanut butter and jelly. I want my soul to be saved. I want my soul to be saved. uThixo namhlanje sizenzile investments ezinye izinto. Now we must invest for our souls. Ngoba silazi ixesha Nkosi yam uThixo azosithatha ngalo athi namhlanje ndikhona, I want my soul back to me because ndibolekile le soul yam. Yes, Lord. Nkosi yam siyazenza i-investments. Sinabo old mutual. There's nothing wrong with that. Sinabo old mutual siyasave ne-investments. Sinabo Sanlam siyasave ne-investments. Save for the future. We are securing our future. Because now, because kaloku secure nesizukulwane esilandelayo, but ke ngoku, where do we secure our souls? Siphi investments for our souls. Zona sizinvesta kwi-souls zethu. Thixo uyabuza namhlanje. Masibambelele kwizinto. We must grasp kwizinto ezizawuhlala kude kusephakadeni. Singafani nomlimi yena ujonge wabambelela kwizinto ezifeydayo zehlabathi. Thixo uyasithanda bonanje. uThixo uyasithanda bonanje. Uthi uThixo elizwini lakhe, mna ndikuThixo we-compassion, ndiyakucingela. Therefore, you can come to me and invest your soul. And ke ngoku le soul yakho xa uyi-investe kum, surely there is no doubt about that. It is secured.
for the kingdom of God. Your soul is secured for the kingdom of God. Here is Jesus Christ, God the Father, the Holy Trinity, God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. Company layer where you can secure and invest your soul. Make provision for your soul for the future. For God so loved the world. Une-compassion ngathi. Noba sesimona kangakanani. Uyasithanda yena. Yena newari izisouls zethu esingazange sizenzele iprovision. Namhlanje isouls zethu asikazenzele iprovision. Kodwa uthi uThixo namhlanje thatha isigqibo, invest in your soul. Njengala mntana wathi, I don't want any peanut butter and jelly. Ngoba kaloku zona ziyadlula, zona ziyafeda. I want my soul to be saved. Thixo asithanda bonanje. Nakweculo siyamcanga uThixo sithi yiva mphefumulo wami sicengana nesoul yethu yivithi zilomsindisi. Sithi xa sicule iculo sicule ngemeaning siqonda ukuthi ithetha ukuthini sacenga nalapho uThixo kweculo uthi yiva mphefumulo wami yivithi lomsindisi. Yiva mphefumulo wami that ikhona iprovision, ikhona investment, ikhona ipolicy onoku-investa kuyo your soul. Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. With God, your soul is secured beyond measures. With God, your soul is secured beyond measures. No doubt about that. Sithathele wena le policy ndiyithengisayo namhlanje. Vala igama lakho nesignature yakho kule policy ndikuthengisela yona namhlanje. Nansi investment yesoul yakho sithathele namhlanje. Makube njalo ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.